Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv uas nyob txhua lub teb chaws na, hnub no kuv rov qab yog Npis Foom dua thiab. Kuv yuav los mus hais ib zaj lus no yog kuv sau, mus xav khwv lus paj haum tsawv, ces zoo li cas los peb mloog ua ke mus seb kuv hais puas yuav lom zem rau peb sawv daws mloog mus na. Xws li ho nrog kuv mloog thaum pib mus tau thaum xaus seb kuv hais tau zoo li cas. Coob quaj vim coob lub zes rau nchuav, Hmoob quaj vim Hmoob lub neej raug luag rhuav. Coob quaj vim coob lub zes raug nag xob, Hmoob quaj vim Hmoob tsis muaj lub teb chaws nrog luag nyob. Coob quaj vim coob lub zes raug nag xab nag cua, Hmoob quaj vim Hmoob tsis muaj ib daim av luaj qua. Coob quaj vim coob tsis tau kev cai, Hmoob quaj vim Hmoob tsis muaj ib lub teb chaws. Hmoob lub siab quaj dhi, Hmoob thiaj ua lub neej tsaus ntuj nti. Vim Hmoob tsis txawj xav, Hmoob thiaj tsis tau ib txoj cai los tswj kav. Vim Hmoob muaj kev tshiaj chim, Hmoob thiaj ua neeg poob hwj chim. Vim Hmoob sib ntxub, Hmoob thiaj tsis tau ib txoj cai los qhia kom sawv daws sib hlub. Kuv zaj lus ces los hais xaus li no xwb, ces kuv hais tau zoo li cas thiab lub suab tsis zoo no los thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Kuv hais tau zoo li cas li no nej ho sau rau hauv qab qhia kuv, nej zaum kuv paub hloov thiab paub hais zoo rau nej lub siab na. Ces kuv ho los ntsib peb sawv daws li no xwb. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lwm hnub lwm zaus.